lisitaka na qele vakaitaukei. E gadrevi wale ga na matabose ni qele maroroi me veivakararamataki ena dua na tiki ni veiqaravi ni matabose e vakatokai tiko na rent reassessment. Na rent reassessment sa i koya na kena dau dikevi na isau ni lisi ena veiya lima na yabaki me veidutaitaki vata kei na isau ni qele ni sa dau vakayacori na veivakatorocaketaki ena vanua vakavolivolita na vanua e tiko kina na lisi. Ia ena dau vakayacori taumada na kena butuki na qele se na 360 degrees inspection me laurai na veivakatorocaketaki sa tu rawa. Ena qai veidutaitaki vata oqo kei na isau ni qele e tiko vakavolivolita na lisi me rawa ni qai vakadeitaki na isau ni qele ka sa na lavaki me vakatuburi kina. Ni sa cakacakataki oti na rede vou, sa na qai vakau na notisi vua na itaukei ni lisi ka vakatututaki kina na ivakacavacava vou. Na notisi ena vakau tiko ena loma ni tolu na vula ni bera na tikinisiga me na vakatuburi kina na rede. Kevaka e sa ciqoma na itaukei ni lisi na rede vou ka sa lavaki yani, sa na tekivu sausaumi o koya ena isau vou mai na tikinisiga yalataki ena nona lisi. Ena qai waraka tale na kena vakatuburi ni oti tale e lima na yabaki. Ia kevaka e sega ni duavata kei na isau vou na itaukei ni lisi, e koto e vica tale na ivakaro e rawa ni taurivaki. Imatai, kevaka e lisi ni teitei, e rawa ni ko kauta cake na nomu vakatutu se kudru ki na Agricultural Tribunal ka sa na qai waraki na vakataulewa mai na tribunal. E rawa tale ga ni o veitalanoa kei iratou na vakailesilesi ni matabose kevaka e lako curumi tiko eso na dredre. Kena ikarua, kevaka e sega ni lisi ni teitei, e rawa ni ko vola mai na nomu ivola ki na matabose mo vakamatatataka mai na vu ni nomu sega ni duavata kei na isau ka lavaki vou oqo, ka vakatututaka tale ga na yaca i koya ko sa digitaka me na turaga ni lewataka na kena dikevi na rede vou. Ia kevaka e sega ni ciqomi e dua na vakatutu se isau ni vola mai vei koya na itaukei ni lisi ena loma ni rua na vula ka soli kina na notisi, sa ivakaraitaki ki na matabose ni sa ciqomi na rede vou ka lavaki oqo, ka sa somoti vakakina na kisi ni vakadikevi ni rede. Au sa nuitaka ni matata toka mai na ivakamacala ni walewale ni veiqaravi oqo. Ia kevaka o gadreva na kena itukutuku matailalai, sikova na veilawa ni matabose na www.tltb.com.fj, se siko ena dua ga na valenivolavola ni TLTB ko voleka kina. Vinaka vakalevu na vakarorogo mai, ni vakacegu vinaka.